retourn twa to mision. Later retourn twa to travay. Later retourn twa to talan. Later retourn twa to elevasion. Later retourn twa to fri de to travay. Later retourn twa to rises. Later retourn twa to kontra. Later retourn twa tou to benediksion, to mirak ki'nn koze kont twa. Later retourn twa tou seki apartenir a twa. Guys, twa to kone ki to bizin. Twa to kone ki to le demann Bondie. Twa to konn dezir de to leker. Seki mwa mo pe dir, koze ek to later, dir later retourn twa. Vomi twa tou to benediksion. Koze, dir seki to le. Ki later retourn twa lape de to fami. Ki later retourn twa lazwa de to fami. Ki later retourn twa, selebre twa. Bann dimoun bizin selebre twa o nom de Zezi. Ki later pou retourn twa to inspirasion o nom de Zezi. Ki later pou beni to lalang o nom de Zezi. Aleluya. Kontigne, guys. Kontigne priye. Kontigne priye. Kontigne priye. Ki nou priye, nou pou priye ki Lesintespri pou pran kontrol, ki kan nou bann ennmi pou vini pou zoure, pou maltrete, parski, guys, sa live la, parski nou priye kont seki bann sorsie fer lor zot lavi, nou pe aras seki pou zot dan Satan zot lame, dan bann sorsie zot lame. Alor zot vinn lor live, zot revolte kont nou, parski tou seki inn konstrir lor lotel kont zot, nou pe arase. Mo'nn gagn bann testimony, guys, ki'nn avoy mwa mesaz. Ena inn reysi aste zot loto, aleluya. Ena zot demars pe marse, aleluya. Bann demars ki ti pe tase dan lemond spiritiel, apre nou lapriyer, apre ki nou'nn priye e ki Lesintespri inn azir. Mem si bann dimoun vinn zoure, vinn dir seki zot le, lediab pou revolte ki fer. Parski tou seki zot inn kokin pou zanfan Bondie, zot pe regagn seki pou zot. Aleluya. Kontan kan mo gagn bann testimony. Mo kontan kan bann dimoun telefonn mwa, dir mwa, "Waw, zot lavi pe progrese." Mo kontan. Nou fer li parski Bondie kontan ki so bann zanfan viv dan labondans. Nou fer li parski Bondie kontan ki so bann zanfan konn laverite. Nou priye parski pa pou gagn kiksoz, pa pou rod kas, pa pou nanye, me pou koumsidire Bondie li gagn laglwar kan so bann zanfan reysi lor later. Bondie inn donn sa later la so bann zanfan. Inn fane antan ki anz de Die. Letan Bondie inn zet li lor later kouma enn zekler, kouma Zezi dir, be a se moman la, lediab ek sa bann demon la, zot inn rod vini pou minn lavi Bondie so bann zanfan. Samem to trouv boukou dimoun zot dan lasorselri. Ki zot fer, zot kokin tou benediksion, zot kolabore avek lediab. Ena dimoun trouv lediab fas a fas, guys, parski zot inn fer enn kolaborasion avek lediab. Zot inn fer enn lalians avek lediab pou kokin zot kone ki bann zafer ena ladan. Alor, ki zot fer, get bann sorsie, bann sorsie ki riye la la, zot tou vini koumans, to konpran, zot koumans manifeste. Me kan mo tann bann testimony, mo dir, "Gloire à Dieu, mersi Seigneur." Mem zot pe vini, zot pe riye, zot pe boufone. Me Seigneur, sa se bann sorsie. Sa se bann sorsie ki vini pou boufone. Parski zot lotel pe detrir par le feu de Dieu. Kan nou pe priye, Lesintespri pe detrir bann lotel di Bondie. Me nou, nou pa kapav get bann sorsie, parski bann sorsie pa get nou. Bann sorsie vinn riye, to kone ki fer zot riye? Parski tou lotel pe demoli kot zot. Le feu de Dieu pe demoli zot bann lotel. Le feu de Dieu pe kas, pe pou mor avan 2025 dan to lavi, dan mo lavi, parski to enn zanfan Bondie, parski mo enn zanfan Bondie. Sorsie pa pou detrir twa ek mwa. Bondie pou detrir bann sorsie la avan ki zot rod detrir nou. Aleluya. Zot ki pou al, alor zot vinn lor sa live la, zot zoure, zot koze, zot pe vinn fol. Mo deklare ki tou bann lespri de fol, fou, ki zot inn anvway lor twa, lor mwa pou fer nou fou fol, pou al dan mantal. Mo deklare ki sa bann lespri fou fol ki zot inn anvway lor twa, zot, zot fami, zot zenerasion, zot tizanfan, zot tizanfan, zot zanfan, zanfan, zanfan. Zordi nou pou dir, Bondie, sap nou, retourn nou lazistis. Mo priye pou la, nou deprogram tou sa bann malediksion ki zot inn koze dan nou later la, dan nom Zezi. Zot kolabore pou lamor dimoun, ki Bondie pou donn mem sor to zanfan, seki inn fer ek mo papa, tousala. Mem sor to zanfan, to zenerasion pou Mo deklare ki Bondie pou met bann bann bon instriman, bann bon dokter, bann bon ki an dans. E si to pena leker, pa fer travay la. To pena leker pou sov nouvo nurse, bann nouvo dokter ki ena kalifikasion e avan tou ki ena enn leker. TikTok, hein? Mo priye ki Bondie pou restor sa bann sistem de lopital la. Pa tou dimoun. Ena bon dokter, ena bon nurse.